felly, bes I gydafiwrth gefen ma'n hyn yw un o'r coed nath rhoi reswm I mi sgwennu amdanynt yn y lle cynta. Mae'n dderwen anferthol sy'n hysbys I fod o leia yn fil o flynyddoedd oed, mwynethebyg yn fil 200 mlwydd oed. Coed fel hyn, dwi'n meddwl, ma' nhw'n bach fel eglwysi. I bobl sy'n ddim eisiau mynd i'r eglwys o angen reidrwydd, felly ma' nhw fel eglwysi I rheini sy'n caru natur, dwi'n meddwl. A nes I ddarganfod beth sy'n digwydd gyda pobl yn India, a Nepal, a Tibet, llefydd fel na, ma' nhw'n bobl sydd yn cerdded o amgylch adeilad o'r enw stwpor mewn cyfeiriad gyda'r cloc, sy'n beth gymdeithasol ond hefyd fel siwrnau ysbrydol. Felly, nes I feddwl, wnaethon ni fynd am dro o amgylch hon fel math o barch i'w brydferthwch ac henaint a'i dderwenrwydd. Gobeithio bod chi ddim yn meddwl bod fi yn or lloerig. Os byddech chi yma, byddech chi'n mwynhau. Ond mi rydych yma, dyna natur ffilm, ynddo fe. Mi allwn alw hwn yn ymarfer meddyliol. Ond na, dwi'n mynd I alw hwn yn dro o amgylch hen dderwen hynafol. Darnau o hen bren yn pydru. Roglin wych yn arwydd y cawl o farwolaeth, ond eto'n arwydd am fywyd. Dwi ddim yn meddwl bydd y goeden yma'n mynd ymhell am oes.